Бүлүү радиотын киэһэҥҥи долгуннарыгар Елена Спиридонова толоруутугар баҕарабын дьол аргыстаһыын диэн ырыаны истэн аһартыбыт быыр эмээнэ тыаһаабата, истиҥ иһирэх эҕэрдэни кытта доҕуһуоллаан ыллаан туойан ааста. Күндүтүк саныыр убаастыыр киһилэрин Бүлүү куоратын олохтооҕун Елена Осиповнаны юбилейдаах күҥҥүнэн өр сылларга фельдшерынан үлэлээбит Бороҕонуҥ дьоно махтанан туран эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Эһиги түүннэри-күнүстэри сынньана түспэккэ, хас биирдии киһини кыһамньылаахтык ыар ыарыттан эмтээбиккин умнубаппыт. Билигин нэһилиэкпитигэр олорор дьон улахан аҥаара эн илигэр күн сиригэр кэлбиттэрэ буолуо. Эһиги биһиэхэ үлэлээн, олоххун, сыраҕын биэрбиккин үрдүктүк сыаналыыбыт, махтанабыт. Баҕарыллар күндү киһилэригэр чэгиэн туругу, үөрүү-көтүү доҕуһуоллаах уһун, дьоллоох олоҕу, истиҥ иһирэх тыллары кытары Бүлүү улууһун Бороҕон нэһилиэгин олохтоохторо.